Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Ratna Adi Cipela. Baiklah, segala puji bagi Allah. Mudah-mudahan pada hari ini kita semua selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Baiklah teman-temanku, pada malam hari ini saya akan berbagi tips tentang manfaat bawang putih ya. Ini bawang putih, kebetulan di rumah cuman ada ini saja bawang putihnya. Biasanya saya menggunakan bawang tunggal ya, tapi karena ini sangat urgen sekali, saya butuhnya sekarang, saya gunakan ini ya. Ini bawang putihnya seperti ini teman-teman. Ini banyak sekali manfaatnya ya. Kemudian saya siapkan air hangat. Nah, ini bawang putihnya seperti ini. Udah dibuka kulitnya. Nah, ini ya. Kita iris kecil supaya nanti pas makannya tidak susah. Seperti ini, teman-teman. Jadi ini manfaatnya buat apa sih? Bawang putih ini banyak sekali manfaatnya. Yang pertama yaitu untuk menangkal pilek, teman-teman, batuk, dan radang tenggorokan. Kebetulan sudah 5 hari, izin Allah saya itu batuk, pilek, kemudian radang tenggorokan. Dan saya sengaja ini bikin karena hari ini tenggorokan masih terasa gatal. Saya coba dengan asbab bawang putih ini, mudah-mudahan jadi sembuh ya. Izin Allah sembuh. Kemudian manfaat bawang putih yaitu untuk asam urat, mengobati asam urat. Jadi teman-teman atau sahabat-sahabat YouTube dimanapun berada yang mempunyai asam urat, penyakit asam urat, boleh nih coba konsumsi bawang putih ya. Emang agak sedikit agak bau ya, tapi ini banyak sekali manfaatnya. Kemudian selanjutnya yaitu untuk asam urat. Ini mengobati asam urat ya. Seperti ini. Kecil-kecil saja supaya nanti gampang untuk menelannya. Kemudian manfaat lain selain untuk mengobati asam urat, bawang putih ini juga manfaatnya untuk menurunkan darah tinggi. Ya. Kemudian untuk keputihan juga. Jadi untuk bunda-bunda atau umi-uminya di rumah yang punya kelebihan keputihan, boleh nih dicoba tips ini ya. Kemudian untuk yang selanjutnya, manfaat bawang putih ini untuk menurunkan kadar kolesterol. Kemudian untuk mengurangi gejala diabetes mellitus, untuk mimisan juga. Kemudian untuk mengobati disentri juga. Jadi kalau misalnya teman-teman atau sahabat YouTube di rumah kebetulan sakit perut, disentri, boleh nih dicoba bawang putih seperti ini. Kayaknya udah rasanya udah cukup ya, mengobati flu juga nih teman-teman. Kebetulan kemarin 5 hari kemarin saya flu. Karena sekarang kan musim hujan ya. Jadi cuaca tidak menentu. Kadang panas, kadang hujan, kadang dingin. Ya, pilek kerap kali menyerang tubuh kita. Ya, ini mudah-mudahan ini jadi asbab buat kita ya. Ini bawang putih saya coba satu-satu. Ini sediakan air hangat supaya enggak sepet, kemudian enggak terlalu mual juga ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan ya Allah ini jadi obat ya. Segini-segini dulu, kayak minum obat aja teman-teman. Seperti ini tuh, udah dicincang halus.
Bismillahirrahmanirrahim. Kita minum, mudah-mudahan ini jadi asbab atau jadi obat ya. Bismillah. Nah, gampang teman-teman. Kita coba lagi seperti ini. Seperti ini. Bismillah ya, sedikit demi sedikit aja, yang penting masuk. Seperti ini, kayak minum obat aja. Mudah-mudahan ini jadi asbab. Izin Allah jadi sembuh ya. Alhamdulillah. Nah, ini coba lagi, sedikit lagi, tanggung. Ini teman-teman. Malam ini tenggorokan terasa sakit sekali, gatal. Mudah-mudahan ini jadi asbab ya. Jadi sembuh nih tenggorokan. Reaksinya emang agak sedikit panas juga ke tubuh kita, hangat lah bukan panas ya, tapi nggak apa-apa, itu reaksi bagus. Bismillahirrahmanirrahim ya, mudah-mudahan ini jadi obat. Alhamdulillah nih habis ya. Mudah-mudahan konten saya bermanfaat. Share apabila konten ini bermanfaat buat sahabat-sahabat YouTube dimanapun berada. Tonton sampai habis, like and subscribe supaya saya lebih semangat lagi untuk buat konten selanjutnya dan video selanjutnya. Semoga bermanfaat, semoga kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjang umur buat teman-teman dan sahabat-sahabat YouTube dimanapun berada. Selamat beraktivitas, selamat beristirahat. Mudah-mudahan yang punya penyakit Allah segera menyabut penyakitnya. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.